les femmes. Au lieu de nous mettre à genoux, prenons des heures quelque peu rogues et montrons du savoir, car nous sommes devenus psychologues. Nous savons, pour l'avoir appris, combien un cœur pèse de grammes, et de l'exactitude des prix, nous connaissons très bien les femmes. Charmeresses dont les baudets adorent la grâce éternelle. Pour les ravir, elles ont des bosses, comme Polichinelle. Deux bosses, d'où vient leur pouvoir. Mais par une saine doctrine, elles préfèrent les avoir, toutes les deux, sur la poitrine. Elles ont un œil décevant, les reines comme les ânières, et peuvent secouer au vent, comme les lions des crinières. Elles ont de très jolis nez, impertinents, gais ou farouches, beaucoup de lys d'azur veiné et des roses, qui sont leurs bouches. Leurs fines oreilles, en beaux accords, charment par la grâce des lobes, et sans nul effort, sur leur corps, on voit pousser de belles robes. Pour que le gai printemps du ciel, sur leurs doux visages fleurisse, elles sont exemptes de fiel et fidèles à leurs caprices. Puis ces reines au flanc divin, que de loin adore le pâtre, jettent des perles dans le vin, ainsi que leur sœur Cléopâtre. Elles ont aussi beaucoup d'or sur leur dos svelte de cétoine, et, tout comme elles, vont encore au théâtre libre d'Antoine. Au moral, quand s'enfuit le jour, las de rayonner sur nos vices, elles aiment d'un chaste amour, le champagne et les écrevisses. Nous craignons leurs courroux mignons, comme les vagues furieuses, et leurs voluptueux chignons sont des forêts mystérieuses. Derrière elles, des sacripants marchent en bande familière, brillant et pareils à des pans échappés de quelque volière. Ce sont les amants damoiseaux, corrects, mais dans leur friperie, ils n'ont pas, comme ces oiseaux, une traîne de pierreries. Non, ces amoureux sans feston, qui fredonnent leur pauvre gamme à leurs incohérents vestons, n'ont pas de saphir, mais les femmes les complètent facilement, sirènes aux prunelles bleues, et par un ensorcellement, c'est elles qui leur font des queues.